Bon, ampodiko ato ndraiky tso misy tsy mahay. Hitanareo za magnano vidéo io, za tsy hirika an'olo. Ampodiko ndraiky aminareo, za tsisy olo masaky magnirika za magnasasa za. Fotiny azonareo, za tsy mila terrain-ndreo zegny, za tsy mila promesse ny gouvernement corrompu zegny. Azonareo zegny, tsao sasana aby agny magnasa matoa zay magnano vidéo zay hirika an'olo. Anao tova, anao nagnano vidéo anao tova hirika an'olo fa tsy zay ampidirinao ao. Azonareo zegny, za tsy volagna agnarana an'olo, fotiny za mirespecte olo volaniko aminareo. Depuis le début za mirespecte olo. Ary za tsy mila volaniko aminareo proposition de gouvernement. Ary raha sasany koa ato mivolagna aminaka, nagnino anao mitonga monsieur le maire io? Anao mila michange tsy anao olo mavana. Non, volaniko, za fa mahay, za misy vision raha. Azonareo zegny, za misy vision raha. Raha hitako ataony monsieur le maire, sarotro aminaka hiala monsieur le maire niany. Za tsy hirika ny monsieur le maire. Azonareo zegny, za tsy mila nzay paratanjo volaniko zay. Za varô maromaro boka vo io mangala volan'olo io volaniko, ratsy mangala volan'olo io. Ratsy mitady proposeko toy anao amare ro amizay mivadiky. Azonareo zegny, dikan'zay za tsy possible ary fa maro proposition volaniko aminareo zegny. Avy boka agnabo fa mbola tsy mety aminaka. Ampodiko aminareo, za olo retraité militaire volaniko aminareo, ary za miasa koa. Volanaka fa mampiza volaniko. Za koa te mpagnarivo, za nandeha nangady volamena soit za nagnano homme d'affaires sa je serai mercenaire. Azonareo zegny, mais za tsy mila io fa mahampy ninaka. Donc zay nareo te agnasasa olo, ça c'est problème nareo zegny, tsy problème naka igny. Asaya fa olo asayanareo agny, za tsy mijery. Ça c'est votre problème, tsy naka io. Fa kazatao fa zehe atova za. Tova za, no magnano vidéo tova fa no za magnasa. Maromaro boka olo magnasa ary maromaro koa olo tsy magnasa. Donc de toute façon, anao koa fa magnasa olo zegny, anao fa tsy crédible. Anao fa tsy crédible foi. Azonareo zegny. Donc oka mazava tsara raha jiaby, mazava. OK. Pody amy la mairie za. Nareo la mairie, firy fois za mivolagna taminareo tato. Firy fois za mivolagna aminareo tato, nareo mila mietsefa. Za zio maregny fa anareo tsy mahazo mandeha vacances zio. Tsy mahazo mandeha vacances anareo, tsy mahazo karama, tsy mahazo mandeha vacances, avo menasa anareo jusqu'à nouvel ordre. Akory ke? Fa nivolaniko taminareo tato volaniko zegny. Anareo mietsefa, tsy anareo boka raha ataonareo io. Tsy anareo raha ataonareo, en même temps conseil d'état mbola tsy mety mamaly discussion de requête igny. Mbola tsy nika naboaka andreo igny. Magnano fo ambadika atao mampandevy raha io, mampandevy raha. Za tsy maintsy volagna olo afaran'izy ty volaniko, premier ministre. Tanao za tsy magnasa. Lydia. Azonareo zegny, za tsy magnasa, raha volaniko raha marigny. Tout simplement. Ary za tsy andeha kapokapoka raha tsy haiko. Za tsy kapokapoka raha tsy haiko volaniko. Sasany volagna irafy zay volaniko, za tsy volagna agnarana anareo. Fotiny za nampianary maramila mirespecte olo. Monsieur le maire eto à la réunion. Izy koa izy eto à la réunion, bravo pour toi. Azonao, fa za kaza menacegna fa amitetsika tapaka io. Za mba mijery zegny volaniko. Za koa tsy mijery. Donc raha ataonareo ataovanareo tsara. Raha ataovanareo ataovanareo tsara. Za mianalyse fo. Nomoaly za nagnano vidéo. Misy nagnano vidéo koa tany resaka état fédéral. Misy nagnano vidéo. Mais anareo koa contre état fédéral. Aboanareo za argument. Zay tsy mila état fédéral, fotiny ty. Fotiny Madagascar mandroso, Madagascar développé, Madagascar tegna tsisy malnutrition, tsisy premier de la classe. Io za mivolagna aminao, igny argument. Anareo koa mivolagna, anareo ka mitandregny vidéo naka, io amizay mamaly ambadika agny. Za amizay mianalyse vidéo nareo. Azonareo? Combat ty ataontsika antsika agnadoso Sandra Djuely,
après amizay tsika minidika amin'ny état fédéral. Karakory ma nataonareo olobenay Zafalibera? Karakory nataonareo izy? Professeur, docteur, karakory nataonareo izy? Izy tia hanapetraka état fédéral. Vongosonareo izy. Nivongosonareo izy. Zay volagno, la famille jiaby mihetsiky izy io. Tsy adingatsika Tsibongi, tsy adingatsika Kotiti, tsy adingatsika Kobese. Fa ela zay niadzo volaniko zay. Fa ela zay niadzo. Resaka état fédéral. Niany hitanareo fa nipody niboaka d'une autre manière état fédéral io. Fa maromaro olo mikeky io magnasary amitika zay. Zay tsy voafitaka anareo volaniko zay. Zay tsy voafitaka anareo eky. Basy. Basy fitanareo. Nizay niany. Kazakadely anareo fa alohatseny ka njongonandry radio avako vita iny atsika mikoragna resaka état fédéral. Non. Tsy zegny eky. Apitranareo état fédéral. Apitranareo direct état fédéral. Io tsika mavita mikoragna. Alainareo zo. Mandeha manonganonga fo koa zay. Volaniko aminareo zay, même si je reste 20 ans, 30 ans eto en France, tsy avozoako. Tsy avozoako volaniko aminareo zay. Général de Gaulle zay nipetraka tao en Angleterre izy micommande. Eko za tsy général. Ary atsika que ce soit opérateur économique, que ce soit maro mbo matokisa zay zay ty tsy manambola. Azonareo zegny. Zay ty tsy manambola. Fa tsy lera raha io mipetraka io nareo magnasary mitamtapa. Merci anareo nagnano, merci anareo. Firy anareo magnano merci magnano ato. Raha manka aminay, juste question financement. Mais zay ndraiky tsy mijery. Avec ou sans financement, tôt ou tard tsy maintsy azonay zo. Tôt ou tard volaniko zay. Koty ireo zio mitorogno vola, alitra ataondreo io. Mitorogno baka reo mangalitra olo jiaby ao ero. Zay mizafo, zay miobserva. Zay mitandreny, zay mianalyse anareo. Mais tôt ou tard, zay tsy maintsy midriky fo. Vony anareo zay, zanakanay hafa. Avy koa. Azonareo. Donc, à un moment donné, il faut s'asseoir sur une table, volaniko aminareo zay. Mikoragna olo jiaby. Ino mahatsara izy ty, ino tsy maharatsy izy ty. Exemple, olo magnano publication, hazala, agnamboatra tragno 3 étages. Izy koa fa mandilitra 3 étages, mila mangataka autorisation Antananarivo. Or que izy koa tsika nisy raha zay, état fédéral io, tsy mila mangataka. Zava raha ataony hoe maire Judicaël. Zava raha ataony. Izy direct mandeha mizaha investisseur, magnano jumelage izy avec la Chine et tout ça. Mandeha tsara raha jiaby. Ino tsy atavanareo zo volaniko. Fotony mba miraha vatomanga mikommandanareo. Zay volaniko, ka aza mihina volan'olo. Anareo nina volany mamiraha vatomanga izy io boka miambigny anareo. Tant tsy vitanareo mission nataony jiaby nambarana anareo. Za mila tany ty, za mila la pêcherie, za mila ramena jusqu'à Port Jasmine mandeha jusqu'à tany jiaby. C'est votre faute. Qui sème le vent récolte la tempête, comme on dit. Voilà. Donc, ninaka, toujours état fédéral. Ary zay mikaiky za volaniko aminareo zay. Tanareo za mirespecte olo volaniko aminareo. Tanareo nareo mikaiky za mamaly téléphone nareo. Za mamaly message nareo. La plupart valiako anareo. Fotony za mirespecte olo. Tanareo izy koa proposition nareo fa tsy tiako, za fa miala. Za tsy magnasasa anareo. Azonareo zay. Ary za tsy andeha enregistré anareo. Fotony raha volaniko eto jiaby aboakako lera za mikaiky olo, lera za mivolagna amin'olo. Tsisy enregistrement volaniko. Iny ampiasaiko taloha iny volaniko aminareo, za mbola transmetteur. Iny ampiasaiko iny po. Anareo tsy eny minaka. Anareo juste za contre politique ataonareo. Politique ataonareo mamono zay vahoaka malagasy. Zay za contre Andry Rajoelina. Zany any Andry Rajoelina andraiky premier ministre fotony andeha hitomagna amindrovy zay. Anao koa ny président Andry Rajoelina.
anao nagnapetraka ro ministre aby io tsy anao zaraiky misy olo ambady koa anao tsy tia araiky ty napetraka fa mila megna place fo araiky ty karaha mera koa karaha zegny eko anao tsy contre mera jiaby fa anao koa anao responsable fitondranao anao tout simplement responsable zegny volaniko mampamora raha tokony apetraka anao l'état fédéral samby olo amizay mitondra aminazy exemple misy olo magnano arrestation meranay zay mandeha mizaha gouverneur anay zay mandeha mizaha préfet nay zay tsy migongogno eky varavaragna ananjy radio hely anao distribilité agny anao anao magnano fo hitanao ratsy raha ataondreo anao mavita mitrangana vahoaka mivolagna gouverneur aty tsy manjary zay tsy mila zay ny fidisy fa anao mavita mitrangana mivolagna bon la population sécurité de pays boka ataonao zay mais niany zay volaniko aminareo état fédéral io ilainay izy koa tsy tianareo volaniko iady atsika tsy iady famono volaniko amin'ny hevitry alohana anareo mivolagna aminaka volaniko zegny état fédéral io mampazarazara tanàna non volaniko aminareo zegny natoa didera tsiraka manam-pahaizagna volaniko aminareo major de promotion volaniko aminareo école de guerre amiral didera tsiraka zako baka raha atao natoa izy mivolagna fa tsy mety eky Madagasikara ty atao état fédéral izy ty zegny agnatin'ny constitution fa tsy kenareo boka zegny natoa Zafalbert ny volagna zegny olo manam-pahaizagna ke anareo DJ ke homme d'affaires maloto ke tsisy politique zegny tsy nenaranareo fo eky za koa tsy mahay politique volaniko aminareo za magnano analyse directe raha koa hitako ratsy za tsy maintsy volagna ratsy izy ty tsara izy kopieko izy azonareo za mangala taka fa anareo DJ anareo homme d'affaires malotoloto kidnapping corruption d'or comment ça arrestation arbitraire mampahanitra vahoaka anareo tsisy solution niana anareo tsy agneky état fédéral donc je suis désolé ameza raisonnement za anareo mivolagna zegny tsy atiavanay état fédéral io amizay za micontre anareo baka io amizay magnamiza vision naka volaniko non oui tsy possible niany zay volaniko iska misy raha atao mila mandeha milome Antananarivo zay volaniko compteurany Jiramazy io boka Antananarivo lava tsy za tsy tia Antananarivo volaniko aminareo même Antananarivo namako boka Antananarivo mikeky za marigny raha volaniko marigny ary maro koa tsy maro micontre fa maro koa donc camarade direct nihetsiky ro za fa tsy mamaly ro eko boka za fa tsy mamaly ro re namagna ty fo mamaly ro direct le namagna ty fo mamaly ro donc état fédéral volaniko aminareo tsisy raha tsaratsara ny état fédéral natoa États-Unis mandroso natoa Angleterre mandroso natoa Canada mandroso natoa Suisse mandroso ça veut dire état fédéral tsara nagnino amitsika izy tsy tsara fotony fitiavantegna ny mpitondra fitiavantegna azonareo ireo tsy mizaha vahoakandreo au contraire ravoravo ro izy koa fa misy catastrophe ravoravo ro izy koa fa misy aretigny ravoravo ro tia zahoagna vola vahoaka boka patron-dreo vola havy igny amizay io volaniko aminareo tsisy hitany vahoaka le couleur-ny vola tsisy hitany vahoaka firy milliard anazotsika depuis Madagascar ne tsy tokony mendiant Madagascar devient mendiant fotiny fitiavagna atao vola malakilaky boka azonareo zegny atsika des fois m'accuse la France miaccuse atsika la France même ça des fois miaccuse la France mais la France qu'est-ce qu'il fait que ce soit Amérique que ce soit un peu même la Banque mondiale tu vois anareo mezanay vola tu vois ireo tsy mizaha sur long terme ohatriny maregny 15 millions ro fa ravoravo fotiny 15 millions igny direct fa agnatin'ny posindreo boka zigny
Rô fa tsy raha mahita fa andeha agnamboatra raha ty. Exemple zio amin'ny Toliara. Exemple Toliara, resaka base Toliara. Fa rô direct grave dollara hitanjao rô fa milome. Rô tsy mandiniky à long terme. Eh ben, anao midika amizay karaha anao mandeha magnano crédit à la banque ne. La banque miforce anao mangala crédit. Non. Or que la banque magnano taux 25% anao mila. Tsara la banque ny force anao. Anao nagneky. Ary dirigeant bio amizay tsy volagnin-dreo raha ataondreo jiaby. Asitrikin-dreo le vahoaka. Azova amizay agnefa taranika atsika. Taranika atsika jiaby mandeha magnefa izy. Ro amizay ro tranquille. Zanakandreo ia any mianatra ivelany. Nintsika amizay sahirana. Donc za tsy d'accord. Zay volaniko aminareo, état fédéral c'est la solution. Ndre ino raha volagninareo, ndre ino raha volagninareo. Nomaly nisy nagnano vidéo tout de suite après za nagnano io baka. Ne vola tsika zio mbola tsy miady état fédéral fa non, état fédéral c'est la seule solution à Madagascar. Zay mahita hafa, il faut que me prouve par A plus B que milamy izy. Pour l'instant volaniko nataotsika dernier de la classe. Zavanareo Somalie volaniko aminareo, tsisy la guerre Somalie. Non, misy la guerre Somalie justement. Misy la guerre Somalie. RDC, misy la guerre. Yémen, misy la guerre. Tous les pays là, ireo maresatsika. Ireo maresatsika. Atsika dernier de la classe. Donc mandinie tsika, mandinie marigna atsika. Sérieusement. Volezeka atsika, il faut se réveiller volaniko aminareo zegny. Ireo tsy mijery atsika. Ireo maray rongona, ireo loso. Que ce soit maramila volaniko aminareo zegny. Maramila, anareo mipetraka eo fo. Zanakanareo mipetraka eo fo. Anareo andeha exilé. Jusqu'combien anareo exilé? Reo jiaby tsy mijery. Donc mandinia atsika, mandinia 8 mars avy. 8 mars avy anareo vehivavy volaniko aminareo zegny. Condition nareo mi boycott 8 mars ty. D'une façon volaniko aminareo zegny, anareo mandeha milaritra. Diva, anareo mandeha milaritra en pacarde. Anareo boka fa tsy libre koa zio. Faut-il combat viable baka le 8 mars, le journée de la femme. Atsika Madagascar, les femmes sont libres. Ça va vous mère, madame. Ni voniandreo izy. Azonareo. Donc il faut profiter. Tsy soleka ankadalanareo zio. I forcendreo avianareo, avianareo, avianareo. Anareo magnano gomme, continuer nareo fait. Alenareo pancarte. À la place que fikambanana zegny. Non. Soit soratinareo libérer Madagascar, soit soratinareo état fédéral. Donc mbo mandinia atsika sérieusement, mbo mandinia olo jiaby koa, tanàna jiaby koa fa mihetsika. Ino mba raha voatsika ty? Za koa fa tsy mivolanao côtier zeze, atsika jiaby malagasy volaniko zegny. Atsika jiaby malagasy zio. Andry radio koa fa sahiragny. Ireo samby rô fo mandeha mivolagna aty. Fa za tsy volagna agnaranandreo volaniko zegny. Fa ireo samby rô mandeha mivolagna aty. Andry radio sahiragna, premier ministre sahiragna, fa mialamboetry. Fa za tsy mino. Fotony mbola tsy hitako zegny. Mbola tsy hitako. Za mila rô miala moramora. Miala moramora rô, so apetraka-ndreo état fédéral zegny. Le raha humaine volaniko aminareo zegny. Raha jiaby mety atao, afa koa miala moramora. Bonjour tout le monde, il fait chaud ici. Il y a le cyclone après là. Voilà, zegny résumé ny vidéo tsika niany zay volaniko. Za tsisy olo magnirika za za fa mivolagna aminareo. Raha volaniko izy igny. Ary za tsisy intérêt agnatin'ny raha zegny. Mon seul intérêt volaniko zegny, mbo vahoaka malagasy hitsangana. Za ty à la réunion volaniko aminareo. Za niany niboaka, olo jiaby mizaza. Ity magnano vidéo, ity magnano vidéo. Tian'olo raha fa olo mavozo.
olo mavozo. Tsy haiko avozoanao andeha hiady avenir anao. Zay volako Andry Rajoelina, anao kaza kaza magnamboatra l'école eka anao, kaza magnamboatra kianjany barea eka anao, amboara direct ataova maromaro prison fa tena afarany tsy ho tandro olo prison nao io, tegna tsy ho tandro olo koa ny prison nao io. Menacenareo maire boaka Majanga, iska olo mivolagna menasy, iska ombiagna nareo menasy olo, raha ataonareo tsy manjary ke olo ambelanareo angigny fo tsy possible zay volaniko. Raha ataonareo tsy manjary olo tsy angigny. Anareo mihina tsara, mamy tsara tany misy anareo agny, sasany mandeha aia tany azahoagna anigny agny. Anareo d'accord amizay? Non, donc za tsy hiraka e volaniko aminareo zay, za tsy hiraka. Anareo magnano vidéo magnasasa olo, ataova anareo agny, bakaza ataova zehe. Zay volaniko, za tsy volagna zehe, za. Azonareo? Le sasany koa volagna aminaka, aleonao midira amty fitondragna ty, za tsy hidry koa volaniko aminareo zay. Même milliard proposé nareo aminaka volaniko zay, mbola tsy alaiko fo. Hita boka vidéo zao mipariparitaka. Hita vidéo boka mipariparitaka. Soi-disant natao proposition olo ty atsika miady fanjakana resaka kolokolo. Azonareo zay? Atao vidéo amizay, olo ty tsy nagnamia zara ty, tsy na akory. Zay nefa volaniko taloha. Attention, izy koa mangala volan'olo volaniko zegny, mahaiza fa cadeau empoisonné. Anao mitrosa amy labanky volaniko aminao, anao koa tsy nagnefa labanky, anao ho anao an'iny labanky. Azonao? Ankidan'olombelo, zio olombelo karaha fa nahe biby. Donc après za mianalyse vidéo nataondreo raha jiaby nataondreo, non za tsy d'accord fa za fotsy andeha angala tenda anazy, agnadoso tenda anazy. Non, il fait ce qu'il veut. Zay volaniko, nareo mivolagna amy baraba. Non, za tsy volagna izy, il est assez grand, fa izy fo tsy tokony volagna zay koa anareo. Tu vois, zehe ataova za. Ary za tsy andeha volagna izy, barabasa anao volaiza amy vidéo anao, za tsy volagna zegny. Azonareo zegny? Anareo direct alevanareo téléphone-nareo, kahienareo izany, nao volaiza magnano vidéo c'est son problème ça. Ary pasenaka tsy mitovy paseny barabasy. Boko anareo, fotony anareo volagna fa anareo sady mika exemple, barabasy. Non, za tsy mijery volaniko, za tsy mijery. Ataony vidéo nazy iska izy kajo, iska izy koa iza kajo mangigny izy. Azonareo zegny? Izy koa tiana mifonazy magnaraha karaha zay, ataony izy. Azonareo? Fa tsy naka, za tsy nampianarin'ny mamako magnasa volaniko zay, za tsy nampianarin'ny maramila magnasa. Za mirespecte olo fo, fa naka fo raha marigny, ary za tsisy olo nagnirika za. Tsisy olo nagnirika za. Za ty fa nikoragna tamy Lydia, za tsy d'accord amy Lydia, volaniko aminazy za tsy d'accord amy Lydia, tout simplement. Raha ataony Jocelyne misy tsy tiako, fa za tsy andeha agnasa Jocelyne. Azonareo? Donc il faut bien faire la différence volaniko zegny, il faut bien faire la part des choses, faut bien faire la part des choses. Tsy olo jiaby magnano vidéo, de toute façon anao koa magnasa volaniko anao tsy crédible. Ary za tsy andeha enregistre olo zegny, tsy fombanaka igny. Ataony raha mety aminazy, mety amy fonazy, mais attention la revers de la médaille. Zegny fo kazadigna zegny. Zegny fo kazadigna. Demain za mandeha Madagasikara, ino raha andeha namborandreo za? Juste zany critique gouvernement, tout simplement. Za tsy nagnasa, za tsy nagnano menace de mort. Fotony agny boka anao micritique fa tsy teny fanjakana boka zay. Gadré za tsy magnino, c'est pas un problème ça. Azonareo? Fa jamais de la vie ro andeha volagna fa Joakim nandeha nagnasa olo. Ary maro anareo agnatin'ny fanjakanao, tianareo za mivolagna,
fôtiny tia hainareo fa marigny raha volaniko. Anareo député koa kara zegny. Anareo député, tanareo asa ataoko, za tsy payen'olo. Anareo ndraiky paye, tsy sakinareo mivolagna karaha za mivolagna. Anareo député zegny. Fôtiny anareo misolelaka, za tsy solelaka arô. Fôtiny j'ai pas d'intérêt volaniko zegny. Za tsisy intérêt amindreo io. Nde ino proposendreo za, nde ino proposendreo za tsy mila. Azonareo, raha zegny fa nikoragna esoko zero ino Barabasy nikoragna, za fa volagna zegny tamy Barabasy. Nde ino proposendreo za, fa nahazo proposition, za tsy mila. Raha nataoko jiaby amy transpiration naka. Amy transpiration naka fô. Donc volan, anareo koa tia mpanjoso tanànatsika volaniko zegny, aleo koa mitranspire. Ka za miambigny. Amezako tana anao, amezako t-shirt anao, amezako, ka za miambigny igny. Ka za miambigny igny volaniko aminareo zegny. Miediva. Tsy miady andeha mon'olo, mitrangana. Tsy mety aminakaty marary loatra za tsy petraka ary fô. Za hitrangana, za andeha hiady. Sambolo misy moa façon anazy andeha ediva anazy. Même anareo efatra fa mavita magnano, anareo folo fa mavita magnano. Sambolo misy moyena, za zio nefa miady. Za zio fa miady. Azonareo zegny, za mivoly, natoa za micontinue magnano vidéo volaniko zegny. Maro olo mivolagna, c'est bon, pare raha jiaby. Raha manky vo volaniko aminareo zegny, ampanjoso raha ty. Fôtiny ireo manambola bio, mbola tsisy confiance aminay madinika ty. Fôtiny zay tsy andeha agnamia reo vola. Azonareo zegny, zay tsy andeha agnamia reo vola. Izy koa nisy moyen zay, za koa nisy moyen. Fa nefa, fa vitako raha jiaby. Fa mila moyen magnano raha surtout à Madagascar ao volaniko zegny. Non seulement tsy olo jiaby ataonao confiance, la preuve, tsy olo jiaby atao confiance à Madagascar ao. Taova agnaty lohanareo zegny. Izy koa magnano raha mandinia tsara. Karakory. Direction andehananao. Misy terme à l'armée zio fa bon, tsy volaniko ato fôtiny maromaro tsy mahay. Non, jo mon frère, fa zegny nakaboka, za fa mivolagna, za tsy irikan'olo. Za tsy irikan'olo, ary azovagna irika za, analyseko antseniky. Tanareo, za nazo document boka tamy la mairie, pourtant volaniko aminareo, ampodiko aminareo, tsy na Edmond, kamaradiko. Niany misy olo, irafa aminaka fôtiny, za zegny de, tsy andeha hikoragna amy Tsina Edmond. Za mikoragna amy Tsina Edmond quand je veux. Fa tsy anao andeha agnameza pression, fôtiny tsy haiko pression boka ena azonao, ivolagna za mila magnano mikoragna amy Tsina Edmond. Tsy anao volagna aminaka fa anao nahita monsieur le maire teto à la Réunion, or que za tsy mahita izy eto à la Réunion. Forcenao za mila imino anao. Jamais de la vie. Tu peux t'en aller. Zay le volaniko. Tu peux t'en aller. Za tsy mijery. Zegny nakaboka. Soit volaniko, ampodiko eto, soit vous êtes mes amis volaniko. C'est mieux que d'être mon ennemi. Anareo koa ennemi naka volaniko aminareo zegny. Je vous chercherai jusque dans vos tombes. Zay volaniko, za tsy volagna raha hafa eky. Za tsy enregistre volaniko, raha volaniko eto, raha volaniko jiaby eto. Exemple, firy fois za micritique Jocelyne. Za micritique Jocelyne, fitondran'ny Jocelyne tsy tiako volaniko. Raha ataon'ny Jocelyne tsy tiako. Misy raha nataon'ny Jocelyne koa, ny volaniko tato. Misy raha tsara nataony koa. Mais volaniko vo. Fa za, jamais de la vie, za andeha agnasa Jocelyne. Jamais de la vie, za andeha agnasa Lydia. Za andeha agnasa premier ministre. Za tsy nampianarin'olobeko zegny volaniko aminareo. De toute façon, anao koa magnasa, ça veut dire anao fa resy. Anao fa tsisy raha eto volaninao fa asa io fo.
donc za tsy midika amina sasany boka tiagnano karaha Luc Hervé iny fa signature anazy volaniko zegny. Ino nampalaza Luc Hervé ary izy magnano izy olo zao fa mitokiky mahita Luc Hervé mivolagna zegny, tu vois. Donc kaza mangalataka igny raha tsy manjary igny, angalataka raha manjary zegny volaniko. Za mangalataka zio état fédéral, eko état fédéral raha manjary zay volaniko. Anareo mpiasan'ny la mairie tsy hainareo azov ino raha ataonareo zio. Miboaka conseil d'état io possible anareo viré, tsy miboaka conseil d'état possible anareo koa viré. Tsy hainareo boka ahita nandehanareo. Anareo amizay tsy mahazo karama, anareo tsy mahazo karama, anareo zio tsy mahazo mandeha permission. Ino volaniko taminareo? Mitsangana anareo jiaby, voleza nareo avo intimidation io volaniko. Piasa secret nataonjeo karaha igny teo. Za fa piasa secret ndreo tsisy raha pare. Niany la mairie amare koa zo université, afaka amare koa piasany la banque, piasany jirama, azonareo zegny. Donc soit nareo magnano cohésion volaniko aminareo zegny, mitsangana eran'ny Madagasikara. Eran'ny Madagasikara volaniko, eran'ny Madagasikara mila mitsangana. Eran'ny Madagasikara. Za tsy vola vakinareo ty, iroanareo ty fira olo. Non. Raha volagnitrika ampanjoso tanànatsika. Zay volaniko. Za tsy irikan'olo ary tsisy olo mavo irika za, ary tsisy olo koa mivolagna aminaka fa volezanao amin'ny vidéo. Tsisy. Io sitraponaka volaniko zegny. Sitraponaka. Ary za mahay la différence entre le bien et le mal. Anareo koa tsy tiady, anareo pitao ao fo baka. Azonareo pitao ambilanareo olo iady. Ambilanareo olo iady. Natoa izy vao niady itsangana. Ça veut dire izy fa misy raha agnaty lohanazy. Pourquoi il a envie de se battre? Ça, pour vous dire, je me bats contre des maladies, je me bats contre le sport, je me bats contre le travail, je me bats. Isan'ady za miady. Azonareo zegny, mifoha maraindray za fa miady. Zegny atao ady aminaka boka. La vie c'est un combat comme on dit. Donc za tsy magnasa olo volaniko aminareo zegny. Ray aman-dreniko ajeko. Azonareo zegny, ray aman-dreniko nampianatra za tsy mila magnasa. Maramila koa nampianatra za respecter les gens. Amin'ny volagna anakato za mirespecte fo. Anareo za mivolagna général bomba, za mivolagna toujours mon général. Azonareo? Izy koa izy capitaine, toujours mon capitaine. Fa niany volaniko aminareo, député anareo tsy magnano asanareo. Anareo payé, anareo tsy magnano asanareo. Tsisy araiky masaky mitrangana. Fotony tsara vola io. Fa vola io tsy ilevigny miaraka aminareo agnatin'ny cimetière. Zay volaniko. Honorons Zafalbert volaniko aminareo zegny. Honorons. Nangataka état fédéral izy. Zegny aditsika niany tokony état fédéral. Fa maro volaniko aminareo olo mikeky za resaka état fédéral io. Idika agnatin'ny équipe-ndreo. Mais je suis pas couillon, je suis pas fou. Azonareo? Analysez koa antseny. Azovy olo ty. Sasany mikeky avy aty anao tsika man rendez-vous. Non, c'est pas comme ça volaniko. Azonareo zegny? Zay volaniko, za tsy azonareo karakara io fo. Za tsy azonareo karakara io fo. Oui mon frère Richard, tsy karaha taloha mon frère. Atsika matory marigny kone. Tegna matory marigny atsika. Atsika amizay hitan'olo mandry igny, ambilaro mandry, alotsika magnano aty, alaitsika ty, karaha l'armée azonao zegny. Anao koa mandry alaindreo armanao baka. Anao amizay vangonjeo 40 jours d'arrêt. Karaha zegny koa avo Madagasikara, avo afaritry andiana sava io. Matory ke. L'avenir appartient à celui qui se lève tôt. Taova agnatin'ny lohanareo zegny. Anareo koa mandry tsisy raha azonareo. Za ty 5 heures du matin za fa mifôha. Allô, des fois même 4 heures, 3 heures du matin. Nomaly za mandry devant la préfecture. Azonareo zegny? Mandry devant la préfecture.
Parce que la vie, c'est comme ça. Misra dit, anao tsy magneky, nataoko vidéo devant la préfecture de la Réunion. Izy koa tsy juste aminaka, tsisy olona nirika za ataova vidéo. Donc anareo magnano vidéo nareo magnasa olo, continuez ça. Anareo à la fin anareo tsy raha tandrinesan'olo. Misy marigny raha volagninareo fa tsy crédible amizay. Niana anareo gauche amare anareo droite. Izy koa boka anareo niala gauche igny fotony tsy nanjara raiky ty, d'accord, je comprends. Aloha teo volaniko za. Fitondragna izy nandraongina Marc Ravalomanana, volaniko za, d'accord, c'est quelqu'un jeunesse tika ty, possible izy ty volagno. Possible izy ty. Hitako niany izy tsy nagnano, ben za tsy hiaraka aminazy. Tout simplement, haiko tsy izy zaraiky la faute ao volaniko, mais tsy maintsy izy fo la faute. Fotony ministre anao magnasara dala, mbola tananao fo, premier ministre anao miaraka Mamra Vatomanga, mandafo tanindrazagna jiaby ao. Anao pare fo ke, dikan'zegny anao complice. Dikan'zegny anao complice. Nareo volagna premier ministre magnano raha. Ino raha nataony premier ministre? Ino raha nataony fitondragna ty malagasy ty depuis que reo au pouvoir? À part magnafodifody olo volaniko aminareo zay, magagadra olo volaniko, mamono olo volaniko aminareo zay, appauvrise olo. Zegny fa raha hitako ataon'ny fanjakana. Koatran'izay tsisy tsisy. Oera fo isan'andra 400 mégawatt abokao, autoroute ataoko Miami ty. Aia Miami. Madagascar. Pomavavy, c'est combien d'années? Firy taogno pomavavy io. Ndre izy nambela fo mbola tsy nataontsika entretien. Izy nambela tsy nataontsika entretien. Donc zay ne volaniko, za tsy miala amin'ny état fédéral, mikaia fo anareo, mikaia andra aligny to, za tsy miala amin'ny état fédéral. Sans que anareo magnameza conviction, ino maratsy état fédéral, za tsy miala amin'ny état fédéral. Analyser nareo fo vidéo naka. Après nareo magnano vidéo ambadika, mikeky za nareo, fa maro koa ne mikeky zay. Maro olo mikeky zay, resaka état fédéral. Hitanareo niany fa nanonga commence nanonga, resaka état fédéral, niana nareo magnasary mikekeky zay, or que zay teo magnano vidéo tsy volagninareo, niana nareo magnasary mikeky, kaza volagnin'ny état fédéral, nagnino tsy volagnin'ny état fédéral? Nagnino tsy volagnin'ny état fédéral? Zay volagno, ameza suggestion, ameza pourquoi, le comment, ino tsy maratry, mila vola, adipoko, non, vola misy volagno. Zay volagna fa Madagascar tsisy vola, tsy possible zegny. Madagascar misy vola, fa tanany des petits camps. Io mila adoso amindreo, tout simplement. Io mila adoso amindreo. Voilà. Donc, état fédéral naka, et je sors pas de là volaniko aminareo zegny. Tsy nahazoko izy niany, amare izy azoko. Tsy azoko izy amare, afaka amare izy azoko. Azonareo zegny, za yady, tant que je suis encore en vie. Zegny volagno, honoré tsika olobe tsika. Zafalbert, Didier Ratsirika, même misy ratsy raha nataondreo, fa ireo hitandreo fa ratsy izy ty, aloha apetraka état fédéral. État fédéral fa tokony mipetraka volaniko aminareo zegny. Zafalbert olo manam-pahaizana. Contrairement amreo DJ, amreo homme d'affaires corrompu nangalatra volamena, nangalatra fakarena amin'ny Madagasikara jiaby. Anareo nareny Zafalbert nangalatra. Izy fo nabongondreo tagny. Azovina nabongo, atsika sambatsika ao fo. Tu vois? Zegny amizay ialako, zay tsy mila io eky. Zay tsy mila fitika anareo io, zegny depuis aujourd'hui, zay mikoragna resaka état fédéral. Voilà. J'en ai fini. Merci à tous. Bonne soirée à tous. Tegna mila mihetsika fo atsika e, zegny fa raha volagno. Voilà. Voilà, non, mais même 500 zegny fa be zegny aminaka. Be zegny 500, c'est normal. Tsara izy koa maro atsika. Mais atsika koa mitsangana volaniko aminareo. Même agnatin'ny force ao volaniko aminareo. Pour atsika. Agnatin'ny force ao pour atsika volaniko zegny. Fa je comprends volaniko aminareo zegny. Fotony même amin'ny force ao koa
misy misolelaka zay nivolaniko la dernière fois resaka le généraux iaby igny na megna grade général sasany tu vois zegny amizay isan'andro zao général magnamia général magnano rendez-vous amy général fôtiny fa mavozo rô tsao hetsiky le force fa tsy hainao foka tsy force fo hetsiky possible koa vahoaka hetsiky za ndraiky mino fa vahoaka tsy maintsy hetsiky fô za mbola mino zay za boka espoir io tant que je vive tant que je respire encore espoir io ataoko fô voilà zegny vidéo tsika désolé pour les retardateurs de toute façon vous pouvez revoir merci d'être aussi nombreux et je sais que vidéo tsika lava misy sasany antanàna agny tsy ampy méga nivolanindreo taminaka ndraiky zay nivolanindreo taminaka mais azafady normalement tokony maromaro atsika fa bon c'est comme ça c'est voilà ivoatsika zo volaniko zegny ivoatsika ataotsika ampandrosoatsika tanànatsika comme ça tsika tsy mijaly méga azonareo zegny tsy mijaly méga atsika voilà zegny anisany ny tapany Andro Radio ely nampanongany resaka méga io fôtiny hainy fa les réseaux sociaux c'est devenu une arme de communication izy olo volagnin'olo jiaby resaka trophée-nazy resaka zava ONU zio avy tous les jours c'est comme ça merci tout le monde merci d'être aussi nombreux